Ministeriunerup Mette Frederiksenip meeqqanut misileraataasimasunut ippassaq pisortatigoortumik utoqqatsernera Qaqortumi innuttaasut naapitatta pissusissamisoorsoraat. Nuannaarutigaara una pissutigalugu kiisami utoqqatserfigineqaramik. Tassa isumaqarpunga utoqqatsernera tassa ajunngitsumik eqqortumik iliortoq. Nuummi atisaarniarfiit Ukrainemi sorsuttoqarnerani qimaasunut ikiuiniarnerat pillugu Qanoruup naalernerani aamma takusaqarsinnaassaasi. Sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Kalaaliaqqat 1951-imi misiliutitut Danmarkimukartitaasimasut pisortatigoortumik ippassaq utoqqatserfigineqarnerat aningaasanillu taarsiiffigineqarnerat ullumi naapitatta tamarmik pissusissamisoorsoraat. Nunatsinnili Naalakkersuisut tullinnguullutik utoqqatsernissamut pissutissaqanngitsut naapitagut aamma isumaqarput. Danskit ministeriunerata Mette Frederiksenip kalaaliaqqat 1951-imi misiliutitut Danmarkimukartitaasimasut sinneruttuinut arfiniliusunut uani naalagaaffiup katersugaasivissuani ippassaq pisortatigoortumik utoqqatsernera naapitatta pissusissamisoorsoraat. Nuannaarutigaara una pissutigalugu kiisami utoqqatserfigineqaramik. Imaallaat inuttannguit eqqissiallassapput, kisianni sidste øjeblikkimi utoqqatserfigineqarnera taanna qinngarilaaqqaara. Ajunngeqaaq taanna Qallunaat Nunaanninngaanniit utoqqatserfigineqarnera ajunngeqaaq. Aamma eqqarsaatigalugu ilaa taamanikkut pinngitsaalisaapput, neriorsorneqarnikuugaluarput angajoqqaaminnit utertinneqaqqissasik, kisianni taamaateqarnikuunngilaq. Tassa isumaqarpunga utoqqatsernera tassa ajunngitsumik eqqortumik iliortoq. Asasakka. Meeqqat misileraataasussat 22 1951-imi Danmarkimut aallartinneqartussanngormata nunarput akuerseqataavoq. Nunatsinnimi taamani landsrådimi ilaasortani 23-usuni 19-it akuerseqataapput. Misiliutaasimasunik 22-usuni sinneruttut arfiniliusut ilaat Helene Thiesen isumaqarpoq Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede tullinnguulluni utoqqatsertariaqartoq. Tamannalu naapitatta aappaatigooqartippaat. Taamanikkut amerlanerussuteqartut akuersipput. Una pissutigalugu Kalaallit Nunaanni qallunaatut siuarsaasoqarniassammat. Kisianni tamanna allaat taarnaqaaq kukkussutaavoq. Taamaasilluni aamma kukkussutaasoq oqassagimmi Landsting utoqqatseqqullugu. Ja, soorlu nunatsinninngaanniit utoqqatserfigineqassappat. Taamanikkut 1951-imi massakkut naalakkersuisugut taamanikkulluunniit inunngorsimanngillat. Taavalu aamma taamanikkut pissutsit imaapput nunarput Qallunaat Nunaanninngaanniit qulangersimaneqarami. Taamani nunatsinni naalakkersuisut ilaa oqaasissaqannginnermik. Taamaattumik taannartaa nalunartippara akinissaa apeqqutaatillugulu taakkua meeraallutik Qallunaat Nunaannukartitaanikkut qanoq isumaqarnerat. Kalaallit Nunaat oqartussaassuseqartitaasimanavianngilaq, taamanikkut Qallunaat Nunaat tamanna aalajangersimassavaa. Undskyld. Ministeriuneq utoqqatsereermat suliassaq naammassineqartoq aqqusinermi naapitarput aamma isumaqarpoq. Tassa suliaq naammassivoq. Pisortatigoortumik ippassaq utoqqatserfigineqartut aamma tamarmik immikkut 250.000 koruuninik taarsiiffigineqarput. Royal Arctic Linep umiarsuaanik Sisimiuniit Aasiaat tungaanut sikummat suli ingerlaarfigineqarsinnaanngimmat umiarsuaq Nuummut uterpoq. Umiarsuaatileqatigiiffiup aqqutaanna ullut 14 qaangiuppata ingerlaarfigineqarsinnaaleriaataassapalluunniit aatsaat misileqqissavaa. Ammaneqalerpat umiarsuaq Nuummi ingerlaannaq usilersussavarput avannamullu aallarluta. Umiarsuaatileqatigiiffimmi Royal Arctic Linemit tuniniaarnermut pisortaq Niels Clemmensen KNR-mut taama oqarpoq. Taassuma oqarnera naapertorlugu Mary Arctica sikulimmi angalasinnaavoq, sikunilli aserorterisinnaasutut sanaajunani. Siku peqqutaalluni avannaanukarniarneq ajornartoq nunatta iluani silaannakkut angallanneq aamma ulluni makkunani eqqorneqarpoq. Silap unerisimannginnerata aammalu timmisartut arlallit teknikkikkut ajoquteqarnerisa kingunerisaannik nunatsinni timmisartuussineq Air Greenlandip unammillernartoqartillugu tusagassiuutinut nalunaarummini allappoq. Tamatumalu nassataanik sinerissami piffinni arlalinni marsip aqqarnata 21-atalu akornanni timmisartuussinissat arlallit allannguiffiunerat ilaasunut 456-inut aamma eqquivoq. Timmisartuussinissallu silap qanoq innera apeqqutaatillugu allanngorteqqinneqarsinnaanerat eqqumaffigineqassasoq Air Greenlandimi attaveqaqatigiinnermut pisortaq Katja Wall tusagassiuutinut nalunaarummini allappoq. Ilulissani mittarfissaq pillugu maannakkoqqissaaq sanaartorfimmi susoqarpa? Suut pilersaarutaappat sanaartorneq qanoq ingerlassava aamma suliassaq najukkami innuttaasunut qanoq sunniuteqassava? Tassa sapaatip akunneri marluk misiliorlugit qaangiuppata tamakku apeqqutit Ilulissani innuttaasut akisussaassarsinnaassavaat, tassami atuarfik Mathias Storchip inersuaani Kalaallit Airport innuttaasunut marsip ulluisa 23-anni ataatsimiisitsissaaq. Mittarfik Ilulissanut aammalu Kalaallit Nunaat tamaat isigalugu annertuumik iluaqutaalertussaavoq, kisianni ajoqutissartaasutut sapinngisamik annertunerpaamik killilersimaarniarlugit uagut aamma sanaartortullu ilungersorpugut. Sanaartornerup suliarineqarnera aamma najukkami innuttaasunut sunniisussaavoq, suliniutinut pisortaq Aviaja Karlshøj Knudsen tusagassiuutinut nalunaarummik taama oqarpoq. Aalisarnermi aaqqissuusseqqinnissaq pisariaqarpoq. Pisassiisarnerullu allanngortinnissaa orniginartinneqarpoq. Tamanna aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuup isumaliutissiissutaa tunngavigalugu aalisarneq pillugu inatsisissap pilersinnissaanut Nuummi Hotel AnCG-mi isumasioqatigiissitsisoqarnerani ullup aappassaa ingerlanneqartumi peqataasunit oqariartuutit ilagaat. Aalisarnermi aaqqissuusseqqinnissaq isumasioqatigiinnermi eqqartorneqarmat aalisarnermullu inatsisissamut isummersortitsisoqarmat Sisimiunit kujammut Ittoqqortoormiuniillu peqataasunit iluarineqarpoq. Paasisaqarnartorujussuuvoq, atuaannarlugu inatsisit paasiminaatigami. Taamaattoq itisilerneqallattaarlutik taamatut. Ilaatigut paasiuminaatsortaqartaraluarlutik nassuiaasoqarneratigut kisianni ajunngitsumik isummersorfissarpassuarnik peqarnera iluatinnartorujussuartut aamma isigalugu. Imaalittaaq paasissutissani annikikkaluani tunniutissaqarpugut. Uanga Akerfia nunannguanni aalisartoqanngilaq. Ataasinnguamilluunniit aalisartoqanngilagut. Kitaanimi aalisartut assigalugit Ittoqqortoormiuni periarfissaqanngillat. Piniartutut inuussutissarsiorneq kisimi periarfissaammat tunisassiorfeqalernissartik kissaatigigaat Ittoqqortoormiuniit peqataasup oqariartuutigaa. Saniatigut aamma isertitaqarnissatsinnut aamma soorlu piniagassakkitsilersugaammat ingisattumit. Taava aamma uanga eqqarsaatigisaraluarpara qalaaleqarfissuarmi nassaartoqaraluarpat Kangerlussuatsinni. Tassani tikillugu tunitsivimmi pilersitsisoqaraluarpunga taakannguaq aalisagaqartussagaluarpunga tunisiartortunga. Tunitsiveqartitsineq, nakkutilliineq aalisarnermut akuersissutit, naammagittaalliorfimmik pilersitsinissaq aamma misileraalluni aalisarneq isumasioqatigiinnermi qaqinneqarput. Isumasioqatigiinnermilu aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuup innersuussutigisaa, tassa aalisarnermik aqutsinermi aalisartunut ataasiakkaanut pisassiissutinik pigisat niuerutigineqarsinnaasut IUK-mik taaguuteqartut pilersinneqarnissaat annerusumik oqallisigineqarpoq. Aaqqillugu inatsisitigut sinaakkusersorluarneqarpaat soorunami iluatsinnaqutit tamakkua tamaasa paasigutsigit angernissara ilimanartorujussuugaluarpoq. Assersuutigalugu uanga nammineerlunga aalisarneq uniffigissagakku taakkua IUK-mi pigisakka. Piginnittunut namminersorneqartut utertinneqassasut. Taava immaqa inuusuttunut aallartitsissanut atigassianngorlugit. Tamakkua aaqqissuulluakkamik ingerlappata IUK taanna isumaqatigilartorujussuuvoq. Aalisartut Sisimiuniit kujammut namminneq pisassanik niuerutaasinnaasunik pigisaqalissappata tunisassiorfiit massakkutut ingerlanneqaannarnissaat kissaatiginngilaat. Aalisarnermimi aaqqissuusseqqinneq annertunerusoq tassanilu tunitsiviit aamma eqqarsaatigalugit pitsaanerusumik periarfissaqartitsinissaat kissaatigineqarpoq. Sineriammi tunitsiveqarnikkut maanna atugassarititaasut peqataasut arlallit naammaginagit isumasioqatigiinnermi qaqinneqaqattaarpoq. Killilersuisorujussuusaramik aalisaarilleqarfiit nalaani fabrik pisinnaasaa killeqartorujussuulluni. Taamatut ilaanni ullut tallimat iliorluni ataasiaannaq tunisisinnaataasarpugut, immaqa samalikinnerani ataasiaannaq tunisisinnaataasarpugut. Tamakku nalaattarparput. Arlariinnik tunisassiaanik ingerlatsisoqaleraangat tattoqisaaffiunera aallaavigalugu uagut nalikinnerusunik aalisaratta unitsinneqarallartarpugut. Taannartaa aaqqivigerusullugu ima massuaatigisaqattaarpara ulluni ippassaq annerusumik. Tassa iginarneqarpoq. Pisassiissutit niuerutigineqarsinnaasut atorneqalissappata tamanna aalisartunut ataasiakkaanut pisassatigut aningaasatigullu qanoq kinguneqassanersoq Aalisarnermut Piniarnermullu Naalakkersuisup Aqqaluaq Biilmann Egedep Aalisarnermut Piniarnermullu Naalakkersuisoqarfimmut qulaajarneqarnissaanik suliassanngortissimallugit tusagassiuutinut ippassaq nalunaarutigaa. Ukrainemi pisut pillugit maanna nutaarsiassiissaagut oqaatigilaassavara assit takulikkagut sorsuffimmeersut sakkortusinnaammata. Russit Ukrainep kangiani Mariupolimi meeqqat napparsimavianut ernisarfiutigisumut silaannakkut ippassaq saassussereersullu inuit pingasut toqupput. Ajunaartunilu niviarsiaraq ajunaaqataasimasoq Mariupolimi illoqarfiup pisortaasa Telegramikkut paasissutissiissutigaat. Saassussinermi inuit 17-it aqqunartiterput, taakkununnga ilaalluni arnaq ernisuttoq ataaseq. Donetskimi guvernøri Pavlo Kyrylenko taama oqarpoq. Naak illoqarfimmi piffissami aalajangersimasumi sakkuaattoqannginnissaa illuatungeriit isumaqatigiissutigereeraluaraat napparsimavimmut saassussisoqartoq nutaarsiassaqartitsivik TV2 allappoq. Russit Ukrainemut tiguaaniarlutik saassussisaqattaarneranni illorsuit nunamilu atortut 677 milliardit koruunit missaannik naleqartut aserorneqartut præsident Volodymyr Zelenskyp aningaasaqarnermut siunnersortaa Oleg Ustenko naliliivoq. Sorsuttoqarnerani Ukrainemi inuussutissarsiutit aamma eqqorneqarput. Ukrainemilu inuussutissarsiornikkut ingerlatsinerit affaasa missaanniittut uninngasut suliffeqarfiillu sinneri ilaannakortumik ingerlasut præsidentip siunnersortaata oqaluttuaraa. DR-ip nutaarsiassaqartitsivia kisitsisit siunnersortimit saqqummiunneqartut ilumoornersut naliliiviginissaannut periarfissaqarsimanngitsoq dr.dk ilanngullugu allappoq. Qallunaap ilusilersuisartup Tim Lyngvildip assilisai nunatsinni Danmarkimilu oqallitsitsivissorput. Assillu oqallisaaqisut Ilulissani eqqumiitsuliani katersugaasivimmi saqqummersinneqartussaagaluarlutik. Katersugaasivimmili pisortap soraarsinneqarneranit akunnialugit qaangiutiinnartut Tim Lyngvild saqqummersitsiniarunnaarpoq. Qallunaap ilusilersuisartup Tim Lyngvildip ukua assilisai oqallitsitsivissorput. Arnat angutillu puisit amiinik ilusilersukkanik eqqumiitsuliortorpalaartumillu atikkersorsimasunik ilusilersuisartup suliaqarnera kalaallit kulturiannik atornerluinertut isornartorsiuisut ilaannit nalilerneqarpoq. Illuatungaanili ilusilersuisartup nunatsinnik nuannarininnerminik tunngaveqarluni suliaralugit oqaatigaa. Tim Lyngvild Danmarkimiit Ilulissanut ualimut tikippoq. Taassumalu eqqumiitsulianik katersugaasivimmi pisortaq soraarsinneqarsimasoq Mads Mitchell oqaloqatigeqqammerpaa. Anorersuartumut tikippunga, katersugaasivimmimi maannakkut saqqummersitsisinnaanngilanga, Tim Lyngvild oqarpoq. Mads Mitchell Avannaata Kommuniani sulisitsisuminit soraarsinneqarsimasoq ullumi saqqummiunneqarpoq. Kommunip oqarnera naapertorlugu soraarsinneqarnera suleqatigiinnermi ajornakusoortoqarneranik pissuteqarpoq. Mads Mitchellilli saqqummersitsinissamik oqallittoqangaatsiarnera pissutaanerarpaa. Assit Ilulissani eqqumiitsulianik katersugaasivimmi saqqummersinneqartussaagaluit Ilulissani allami saqqummersinniarlugit Jim Lyngvild oqarpoq. Apummik qaleriaattuliussalluta oqaluuseraarput taamaalilluta arfininngorpat qimussimik sukkanniuttoqalerpat saqqummersissinnaallugit. Aamma imaassinnaavoq illoqarfimmi arlaanniluunniit nivinngaasugut. Tamanna paasinarsissaaq, eqqumiitsuliortoq oqarpoq. Nuummi atisaarniarfiit ilaat Ittunit aamma Inuit Quality Clothes of Greenland Ukrainemiit Danmarkimut qimaasunut ikiuiniarlutik assigiinngitsunik iliuuseqarput. Nuummi atisaarniarfiit ilaat Ukrainemi qimaasut ikiorniarlugit iliuuseqarput. Russit Ukrainemut sorsunneranni maanna qimaasut 2,1 millionit sinneqartut Naalagaaffiit Peqatigiit paasissutissiivoq. Ikiuinissarlu Ittunitsimi sulisut pingaartissimavaat. Peqqutaavoq meeqqat Ukraineminngaanniit taakkua qimaasut ikiorusullutigit taama aningaasanik tunniussissalluta katersuiniassallutalu aalajangersimavarput. Ikioqatigiinnissaq pingaartittorujussuussaratsigu maani Ittunitsiminngaanniit. Atisaarniarfimmi sulisut aningaasat qimaasunut atorneqartussat Red Barnimut tunniutissavaat sulilu katersuiniarput. Ittunitsi 55.000-inik tunisivoq. Taava inuinnaat massakkut tunniussisimasut 800 kronimik killikkallarluni. Kisianni sapaatiuppat tungaanut periarfissaqarput taama tuniserusuttat tunisinissaat. Atisaarniarfiullu 100.000 koruunit katersorlugit sapaatiuppat angorusuppaa. Qimannguimminnut apuuffissaminnut atisarpassuarnik katersuiniunneqartut. Nuummi Inuit Quality Clothes of Greenlandip piginnittua Hanne Christiansen arnanut meeqqanullu Ukrainemiit Danmarkimut qimaasunut aamma tunisivoq. Soorunalimi nunarsuarmioqataagatta aamma uagut taava nunarsuatsinni pisunut aamma malinnaalluta. Taavalu aamma massakkut ajorluinnartumik pisoqartoq nunarsuatta ilaanni. Tassunga aamma tunngatillugu, tassami ilorraap tungaanut sunniuteqaqataarusulluta ikiuukkusulluta aalajangeriasaarsimavugut taamatut ikiuukkusulluta. Hanne Christiansenip arnat meeqqallu Danmarkimut qimaasut nutaarsiassani takusimavai iliuuseqarniarlunilu aalajangerpoq. Takusakka imaakkamik ilaa soorlu nammattagaarannguanik nassarlutik immaqa atisat atukkatik kisiisa immaqalu pingaarnerpaaginnannguanik nassataqarlutik qimaasimasut. Taavalu maani atisarpassuuteqarluta. Taamaattumik atisanik nassissimavugut uagut. Takorloorlugu uanga nammineq ilaa qimaasuugaluaruma iluarissagaluarlugu nutaggarinnguanik tunisittuuguma. Taava tuiluaqqani imaattunik arlariinnik aamma nassiussinikuuvugut. Kalaallit Nunaanni Røde Korsi Ukrainemiit qimaasunut marsip aallaqqaataani marsip naanissaata tungaanut katersiniarpoq. Marsillu naanerani Den Danske Røde Korsimut nassiunneqassallutik. Taakkulu aningaasat qimaasut ilaatigut nerisaqartinneqarnerannut atorneqassallutik. Qanorooq naanialissavarput, tassuugu DMI-mit silissaq saqqummiunneqassaaq. Nalunaaqutaqlu arfineq-pingasunut toqqaannartumik illeq aallakaatinneqarumaarpoq. Maanngaanniit oqaaseq naggasiutissarput oqaatigiinnassavara, unnussiorluarisi.